Arah satu perjalanan dalam sebuah kehidupan, demi untuk mengecapi hasrat murni di dalam hati. Bangkit segar seirama, meluruskan rentak softnya, riuh rendah basah lidah, kalam wahyu mewangi di taman. Tunjukkan cahaya di hati terang, Allah. tunjukkan jalan seandainya hilang, Ya Allah. tegakkan perjalanan yang bakal ditempuh, tegakkan semangat bila runtuh. Setibanya di sisimu ku berserah, terimalah ku, hambamu Allah. oh semua baharum bingkisan an-nur, bertebangan tinggikan intifadah, oh merentas misi risalah suci, mewangikan taman yang dicemari. Taman yang dicemari,